bay ule bal karon siam do na hi kesi chan ve nia hei kan lo chumang kan bal chum po alo dai to he alo min to a hei kan phor chhuak anga hei kan lo da da yang bal po he lo dai to hei kalau khe ve kang bal po hei ti hian ka khe zowa hei kan lo kang to ang ti hian thir bela tel hi tablespoon thum bor vel ka leya tel po ti hian hei ro lum ve to a salu tuk lawa ta hian puron var kan tel don ani puron var hi gram som thum ka tela a sei zong hian ka chana hei hi meina lo te hian gesi asima ka da a puron var polo min ve deuh to heta hianin chili powder chuanin hemia hianin kan bal chan sa kha gesi ti hianin asima hian kala da renga chi chumani du zat khatel mei turania hi kan chaw pol le anga bal kan khlak khan puron var kha min lu tuk tur ani lawa bal nen hianin teron min dun tur kha ne ron ram deuh tur kha ne puron var he asim hian kan ur cher cher don ani heta hian chicken powder ka tela chicken powder ka du lo tan chuan tet lo thei reng ani ati hang puya chicken powder hi chuanin chome hi ti tui em ema kan bal kan po he lo ro thato ari te chu gas ka ti hian asima char char khan kan da a chuan heta hianin lengser tiang ka chan sina lengser hi ka tela du chuan dhania te kha tel thei tho ani lengser aya khanin na puron var te po hi ti hianin a min tha a ut lawa hian lengser thak mu hian rei lo te kan chin le lo kanga arim te alo chok thanga te khanin alo tirim tui le zo langa kan bal kan kha tiang kan lo du tok to don ani aro tha khop me ri te po chu tan gas ka ofa ka lo sok chwakang thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo clear saka wangin ka lo me